kuskil peaks olema avamisest ka, et seda vist Vallo eile telefoni teel ütles, et see on see avamispilt. See oli siis selle Peeter Toominga akti näitus. Või noh, akti näitus oli esimene, Peeter Toomingil oli, ma ei mäleta, kas mingi rahvusvaheline komplekt oli, et nagu ainuke seda. Siis noh, niimoodi vähe suurema kaliibriga mingit venehunnasta näituse tegevust vahendas ja õiendas, et igal juhul oli, mul ei ole see päris meeles, kas see oli Eesti aktid või oli mingi välismaa mingi komplekt. Ja siis oli Eno Kaamer, on, see oli moe, see oli kõik asju pühid seda värske niimoodi. Ajalaks see nagu natuke vabamaks läks. Asi oli igal pool kirikuõpetajad, siis Eenukaamur sai fotokeldri koos esimese näitusööga, no pühitses siis lihtsalt sisse, luteri õpetaja. Ehitus asju, no neid selle Vallo ka kindlasti oskas rääkida. No, ma, see on siis 90. aastal või 80. aastal? Oh, sorry, mul absoluutselt nimed näevad daatumid täiesti lootusetu. Mitte kunagi mingit sõgu. Aga need pildid siin, see komplekt, ma arvan, et ta peaks olema. Et meil oli siin mingi trikkidega, siis see oli ka Vene ajal, mis aastal jälle ei mäleta. Ja Ameerika külalised. Aga see oli nüüd mingi suvaline, ma vaatan, et siin on kirjas, et kuna ja kus. Aastat muidugi ei ole meeles. Ja kus kohas siis ta oli ka mingi kuskil linna ääres, kas äkki see, kus on praegu see Lasita ja vana see Kekki maja, see on täiesti alles, see on ju selle kroonpressi vastas, seal oli mingi teeremondi ehitus või noh, mingisugune vene teehitus või noh, mingi ehitus, äkki oli Kekka, kommunaalehitus, koordinaat, mis siis lühendajal. Ja see väga umbes seal kandis ja see siis oli mingisugune nende nagu kelder saavud. Seal oli pankettvärk, siis see oli kõik Ameerika väljama külalised. Sellist gruppi nii suurt ei olnud kunagi nagu siin mingi Ameerika fotoklubi või mingi fotoseltsi. Päris sellikene suur 6-7, võibolla isegi rohkem inimest. Ja neid siis veeti ringi, jos nad tulidki nagu selle meie Tartu fotoklubi inimestega kohtuma. Tallinnas nad olid ka, et nad käsid ja vaatasid lihtsalt siis, mis siin nagu nii-öelda ekskursioonil tutvumas meie asjadega. Ja mäletan selle, kui me neid pilte vaatasime, et nad vaatasid meie pilte, nad tahtsid nagu ka osta või oste tahtnud vahetasid. Et meie endisime oma töid ja nemad endisid oma töid, kus juures mul peaks sellest üritusest olema, et minu pilte ka läks vahetusse. Et pildi mingisugune ports peaks olema siin samas kastides, nende ameeriklaste pildid, mis siis oma vahel vahetatud asjad. Aga see on jah mingi, selles mõttes ka asukoht ei ole foto asja kõitse seotud, et see jääb mingi asutuse saun, kelder, värk või lihtsalt seal oli nagu see vastuvõtt ja ma ei tea mille pärast. Et see, kui ma ei eksi, siis äkki see tunnen siit ära. Orgunnis seda sõike nagu kultuurimajas oli, siis nende huviringide ja nende nagu sõikse tegevuse koordinaator oli. Nämmastel Kombel mul meelest oli vist Helju Kommer oli ta nimi, kes nagu kureeris kõikide huviringide tegevust konkreetselt selles. Ja siis Eduard Vilde nimeline Tartu ametühingute nõukogu kultuurihoone. Oli selle kultuurijoone ametlik, veneaegne nimetus ja tema oli selles tööl. Ja tema nagu selle ürituse korraldas, mis on nende kohtumise märkasi. Ja rohkem minu väga jaska nende kohta ei saa öelda. Võibolla räägime lühidelt selle, et kus tekis idee ja võimalus fotokelder luua? No, eks seal veneal oli neid keldreid. Esiteks oli selles samas see keldri osa oli lihtsalt maha jäetud täiesti umbes meeter
oli seal lihtsalt niisugust kultuurkihti sodi, et selle välja vedamine ja puhastamise kestis ikka hästi palju, et see oli kasutamata kõrvalosa. Nii et kui praegu illekaardi nagu peaksis sisse minna, siis selline teine paraleelne võlm saamilute, mis oli keskel. See oli meil nagu projekteeritud, aga seal oli siis sees ühesmõgine joon valgustite firma, noh, mitte firmad olla, kes tegid ennes Venemaa all, sellise värvilisi kirju, et noh, neid natukene poodide ja mingid noh, ees olid ennes nendest neontoludest painutatud. Värk, et seda me meie veel kätte ei saanud. Noh, ta ei nagu neil linn ei leidnud mingit kohta, et kuhu nad siis kolida võiks. Aga noh, selles mõttes sihuke noh, idee, et noh, mingi näitustegevust värki tehti natukene, noh, olid võtta ka piirid värgid lahti, et mingisugune aimtus hakkas tekkima. Ja Peeter Toomika kindlasti toetas, noh, ideeliselt, ta ei noh, kõige aktiivsem kogu selle fotoeluure kunni. Ja üldse ka, noh, ega see niimoodi nüüd ei olnud, et kellelgi pauguga käis, et oh, võt see koht ja hakkas vaikselt uurima ruume, siis sama selle Helju Kommerite kultuurimaja inimeste kaudu, et noh, sel hetkel olid need linna käes, need ruumid, tasapisi lihtsalt hakkas uurima, et noh, võiks ka teha nagu, esiteks ei olnud fotoklubil nagu kooskäimiskohta, et noh, kultuurihoones mingisuguses väikses umbses saalis on ju, olid kõik need õhtud, aga need olid, noh, sellist iga neljapäev olid meil kohtumised, kui ma jõksi. Ja nädalas kord, kui tulid siis kõik fotoklubid kokku, no eks meil siis vaikselt, noh, hakkasime uurima, mis võimalused on, mis värk, noh, siis oli mingi linna kultuuriosakonna kaudu hakati vaatama, aga noh, Venemaal oli see asi ikka jube noh, aeglane ja tüütu noh, õiendamine. Ja see põhiline muidugi oli see, et noh, ikkagi pärast nagu selle ehituse värgi ehitaja leidne ehituslimiitide materjalide saamine, no see oli Venemaal kašmaarne. Selleks oli ikka kõrgemat pilotaasi vaja ja mingid tutvusi värke meil ei olnud ja see ehitamise värk ja ta oli niimoodi ebastandardne renoveelmis noh, keskne asi ka, et ega sellest firmat oli raske ka leida, et noh, kes seda hakkaks tegema, noh. Aga noh, niimoodi pauguma ma arvan, et just mitte keegi öelda. Me käisime vaatas mingid erinevaid kohti, noh, aastaid lihtsalt, et saaks endale ruumid. Ja kuna see oli, siis võib ju olla siis nii-öelda näituse saal, galerii ja noh, nii-öelda fotoklubi kooskäimise koht ka, et kuidagi noh, see jäi sõelale, noh, kesklinnas ideaalne koht kõik nagu oli täitsa ideaalne. Aga näituse programmi koostas kas keegi ainuisikuliselt või see oli ka ei, seda sai ikkagi vaikselt niimoodi vaadatud, eks ütlen, et Toomikaga seal, noh, ta saab siin, noh, mingisuguse aja peale ikkagi tuli teha, noh, programm ka, et ega meil oli ikkagi, noh, pool aastat, ma arvan, oli ikkagi vähemalt, noh, täis, või, ja noh, tegijaid oli palju, nii, noh, Eestis Vene fotokunstnike, noh, hästi paljudel oli, lihtsalt viljeleti nüüdest, noh, fotovärke hästi palju, kes seal eraldi tegi ja ta oli, kes fotoklubidest, noh, välja kasvanud, noh, igaskuseid, tüüpe oli. Aga miks see siis läbi sai või miks ta illegaaliks mõtlesid? Lihtsalt esiteks olid puhas noh, aja, aeg tegi oma töö. Tuli meil see suur kiire äkiline röökapitalism. Meil enam raha ei olnud riigi poolt noh, selliseid huviklubisid asju ei toetatud. Noh, süsteemi korra muutusega seoses ja kogu finants noh, värgiga ikkagi, kui see on mingist veneaegsest nükkesest riikliku eelarve süsteemist välja astud uued rahad, uus kord, lihtsalt meil ei olnud enam mitte kuskil. No, need olid ikka väga rasked ajad, no, ka inimestele kõigile majanduslikult, kõik see krooni tuleb üleelamine asi. No, meil lihtsalt tulubaas kadus ära, kogu struktuur oli, no, nii-öelda sellise huviklubisid ringe asju toetav asi, see lihtsalt rahulikult no, lagunes ära. Ega ta ei olegi õieti taastunud, et praegu on nagu projektid. Ja siis oli see ikkagi, noh, oligi täiesti lootus, et meil olid seal ju küttekulud, seal oli mingid uputas, noh, kanalisatsioonisüsteemid, värgid, et oli vahepeal ikka vett täis kõik, on ju. Et see oli, noh, hästi keeruline, seal kogu see värk, noh, nagu korralikult hunkama saada.
See oli ilmselgelt, oli vähemalt ühte palgalist inimest vaja ja see oli see Ave Vaino. Nüüd on, noh, nüüd on siis Ave Tamra. Et tema nagu jäi siis selle, noh, oli ametlikult, noh, nii-öelda galerii pidaja. Seal oli kohal, siis, noh, mina ei ole kunagi nagu viitsin siukest mingit väga kunni asja ajamisega tegelda. Et tema oli mõnda aega siis nagu ikkagi seal, noh, nii-öelda palgaline töötaja. Nii-öelda näituse valmur, noh, kõik ühes isikus, nüüd see galerii pidaja. Et ma arvan, et isegi see oleks päris huvitav isegi, ma arvan, Avega rääkida. Ove teeb praegu seda Lasval, ei, Pikakannu. Pikakannus on tal, on juhatab seda laste kool, kes te pole kooli siis ka seda aega kas seda? Natukene, ma sain tegi isegi kokku, et Sirje kindel koos tuli. Mul jäi natuke ebaselgeks, et kas fotogeldri illegaalti vahel oli ka mingi paus või ta läks Eesti sujuvalt lihtsalt niimoodi, et teie lõpetasid ära. Tead, see tegi lihtsalt ära, aine ta meil seisis, on ju majandada. Vaata, mul ei olegi ausalt, et ta neljas, kuidas ta niimoodi vaikselt lihtsalt vajus ära. No, ta oli siis, no, siis oli keegi seal nagu sahkeldamiste nende pindade asjadega, kuidas ta seal ära smilliti, seda ma ei tea täpselt. Aga no, Avesel üritas ikkagi midagi teha, lõpuks no, lihtsalt finansid kadusid ära, mul ei olnud no, võimalik teda enam hoida. Ja no, siis oli juba huvilisi kesklinna piirkond. Tolla olid kõrtse asju ikkagi tehti no, päris palju ja kiiresti ratserikkaks projektides. Ja mis moodi ta juriidiliselt, no, kuidas ta nagu selleks nii-öelda kõrtsiks muutus, see, ma ei tea, et, ta, et see oli nii-öelda pärast sikker-saker värk. Ma ei teagi, kas need majad või nüüd hooned seal, seal oli peal oli see kohtuvõrk, et kas nad nagu olid linna bilansis või nagu mitte nagu eraomanduses äkki need hooned. Selle, ma ei tea, et mulle see bürokraatia puhul, et ma tegelesin nagu nii ainult see loomingulise värkiga. Seda ma ei oska jah, väga hästi nagu öelda. Et ma ei tahtsin selles mõttes nimesid öelda, kui parahad sellised tüübid, kes olid need kultuurijoone juhata, niisugused ärivaistuga tüübid, et noh, lihtsalt oskasid selle õigel ajal taskuma. Ja ma võin öelda, et tegelikult see umbes 10 aastat, noh, praegu võib-olla oleks teoreetiliselt võimalik sellest asjade ise majandavana nagu nii ei töötanud ära. No, palju neid näituse külastajad on, kes noh, piletiga näiteks tulevad ja vaatavad, et no, nüüd nagu oleks võib-olla isegi reaalne, aga me ei oleks nagu nii suutnud neid raskeid aegasid ära noh, elada tolles konkreetses majandussituatsioonis. Et seda mingi 10 aastat mingit, no see kõik nad mingi tõeline geenus olema, no ikka väga mingeid asju tegema, et noh, sellele kuidagi mingi tolleaegses keerulises rahandussüsteemis mingi noh, majandamisrahad leida, et see üleval pidada. Aga äkki te oskate mõnest näitusest rääkida, mis seal toimusid, on teil midagi meeles, mingid ükskõik, mis see olnud võidu? No kõige vingem muidugi oks keise avamine, aga minu tõttu teine näitus pärast seda akti näitust, oli Peeter Lauritse Concerto Grosso, no see oli üks vinge, mida siis esiteks saad, sest Concerto Grossost on tehtud Peeter Tooming, siis oli veel elus, tegi ju dokfilmi, väga vinge dokfilm on sellest olemas, see on Peeter Linnapil, oled Concerto Grosso filmi näinud, Linnapil on kõik see olemas, see on, ta, siis Tooming, kuna meil oli see avamine, see sõuasi, need portreenäitus oli see, seal oli vaatud tohutu lau, mitte lugedaste nõudega kõik toodud draamateatriga, siis ta Lauritse tegi draamateatri, noh, atribuutikas kõik need portreteeritavad, kes seintega istusid ümber selle suure, noh, nüüdse luksuslikult kaetud lava, et see oli üks, noh, hästi vingiv see. Ja seal oli tõesti üle Eesti, oli, noh, ikka väpp. Praktiliselt terve Eesti kultuurieliit oli kohal, plus noh, Asso Krullid portreteeritavad ise juba. No. Ja siis nagu see kõige vingem üritus, noh, konkreetselt näituse avamine, noh, oligi paras soov, see vist on seda, selle filmi peal on ka olemas, noh, need näituse avamise kaadrid, aga noh, mis põhiline oli siis, et tolla siis olid need talongi aeg, on ju, ja siis meil oli üüritud lae või nii, mõletan siis hästi Mülleris asjid, klaverid, värgid, asjad, siis me sõitsime noh, ööbimisega Võrtsjärve peale, loomulikult käis seal ikka päris vinge tinavanemine, ikka
siis oli mingid need rojal piiritused asjad värkid parajalt sellised solk asjad sellise ürituse puhul ta ei maksnud midagi need ei raske kätte saada ja kuna kõik seal ka mingid veini ärimehed see oli see laeva ja sõit see oli ikkagi noh absoluutselt meelde lasikoht see on küll oli niimoodi et pudenesid inimesed laeva pealt maha mõtlen kas siis sassud, mingid natuke porjus peab otsustasid ujuma minna sõitvalt laevalt. See koidulaabi, mis need on suured valikad. Nad vist praegu, ma ei tea, kas praegu need enam sõidavad või teevad siin uvireise. Et see, jah, seal käimine oli päris, või noh, see retkavamine, kus see laeva sõitas, et see oli päris vinge üritus. Ja noh, teised näitused oli ka klassikalised avamised asjad. Aga noh, nii vinge, et muud avamist nagu väga ei mäleta. Aga kas te sellest Lii Lesbergi dialüüsi näitusest mäletate meil? Mäletan. Praegu ei tulete. Tead, neid on nii palju, ma olen ise ka neid näitusi noh, teinud. Nii tohutult palju, et mille kõrvast on ainult see kontserto Grosso nagu hästi mälnuse ööpind, et muid moodi. Ja mul ei tule nagu praegu isegi. Me jõudsime seal ikka päris pikalt neid näituse asju teha, et nagu võtta sulanduvad kokku või mingit sõlmest. No nii mingit avamist loomulikult nagu see kontserto Grosso värk oli see kindla pea ei olnud. Kas ta suurte ikka korraliku eelarve värk tehtud asi. Aitäh teile, kus kiiresti? Ei, väga niimoodi ei pannud. See peab natukene vaatan kella siin. Stuudis hakkab ja hakti kursus kohe. Teeme see nädal. Aga mul siis oli Vato Kelder hakkas valmis saama. No nii me jäävin. No, me mingid konkurssi ei teinud. No, küll me arutasime. No kuidagi no, kogu muu sebimise peal läks ka piisavalt energiat. No absoluutselt välja ei suutud mõelda, mis siis kuidas saada Kuidas jõuda nime Niille kaart? Vatoklubi aad ei olnud, aga siis mul oli nii, et meil Peeter Lauritsa ja Merilaga oli minust Iisalmi säkki, oli üks fotovestival, see oli juba piirid olid lahti, vist küll Vene. Ja et tõsõnaga sai juba nagu Soomes käia suht vabalt. Ja noh, isegi olid vist fotoklubi mehed nõus, et no mitte midagi pähed, no mis võiks üks hea nimi olla. Ja siis ma ütlesin, et okei, et ma proovin siis Lauritsaga, noh, Laurits on nükkine keelevaistu kirjutab hästi kõik, et siis selle Soomes käimise ajal siis nagu mõtleme välja, on ju, kamba kolme peal on ju mingi nime, et see tagasi ilma nimeta ei saa tulla, sest kui me tagasi jõudsime, siis oligi just see esimene avamine, aga mida sa avad, on ilma nimetud kohta. Aga noh, miks meil seal Soomes ka läks, on ju paras jagu sebimist värki, no ei leia seda hetke, et noh, mõtleks istuks maha ja mõtleks nime välja, on ju. No ma tuletasin küll meelde, no siis suhtled, et noh, tahtis keskendumist saada. Ja siis oli lõpuks oli nii, et me hakkasime tagasi sõitma juba veel kiirlaevaga, need olid need pisikesed nagu süstikud, mis hästi väiksed laevad. Ja noh, eks meil see ära lahkumine ja värk sealt olime paras jagu pohmellised kõik on ju. Aga mina olin just ostnud Soomest ühe magamiskoti. Noh, mis ma tegelesin alpinismi kui päris tõsiselt, et sain ühe korraliku noh, välisma magamiskoti ja nüüd kolm korda kerge, nagu analoogne vene oma. Ja siis oli mul tekis selline mõte, et mõtlesin, et huvitav, et kui muidu ei saa, siis ma kasutan nüüd selle võimaluse ära, et tollal oli nii, et kui sa viisid teise riiki asja, siis sai tax free rahad, mingi protsendi, kas see oli 15% või 20%, sain ma siis oma sellest, no ma ei tea, paarisajast markast tagasi. Igal juhul mul oli, ma mäletan, mingi 30 või 40 marka. Aga raha kapteni käest veel sain, et see oli väikses laevas seal. See siis oli nii, et noh, nagu võtsid oma selle tšeki näitasid, oh, et olen astnud selles kapten, siis tegil pungas see raha niis. Mul oli see raha käes ja siis ma ütlesin nii, näete, siin on see. Ja see oli mingi longdrinki selle sinise pulgi kõrgaeg, see oli väga popp jook. Siin joodi mingit rojal piiritust ja seda selle laeva peal sai.
Ja siis oli tegin sõks asja, nüüd me oleme selle aja kõik maha mõkutanud, on ju, poolteist tundi see laav umbes sõitis, nüüd see, et nii, kui praegu istute maha ja hakkame kohe sinne kiiresti mõtlema nime välja, et Eestisse jõudes peab olema nimi olemas, et ma lubasin juhtuklubis, et mingi no ettepaneku teeb, on ju, kuidas siis see nimi saada ja siis ma See, et kui hakkame mõtlema, kõigepealt ma toon selle tekstfiri raha eest natuke langerat, see muidugi kiirendas kohe mõtlemist tekitasti ja niimoodi sai siis tekstfiri raha seal ära lahendatud. Mõtlen, kuidas Laulits tegi praktiliselt kohe seal Ille Force, mingi, noh, hakkas lihtsalt, hakkasime, istusime korraks on ju maha. Igal juhul Eestisse jõudes olid need langt ringid ära ja tarvitatud tax-free raha läbi ja koos selle logo visandiga oli siis see illekaart, oli ilusti paperi peal. Noh, Laulits tegi kohe minust on illekaartid see sama logo, noh, natuke on muudetud seda, aga ta tegi kohe logo. Plus siis illekaardi nime. No, see on natuke lihtsalt keelemängu ja oligi illekaardi nimi olemas ja valmis. Tulin tagasi, ütles, et selline nimi keegi midagi ei saanud, et mis see tähendab. Ega me ei teadnud ise ka, aga kõla oli hea. Ja kui ma eksi, siis Laurits teadis ikka öelda, et kas ta on mingi madalmaad ja mingi keelest või mingi illekaard või koort või mingi tähendustel on ka selline, aga noh, ilus lihtsalt, ilus sõikene, nagu teksti, noh, kõla, iluse kõlaga ja noh, hea, noh, selline ta sai ja fotoklubi kiitis ka selle ajaks, nii kuni keegi ei viitsin nagu mõelda, noh, see lihtsalt see viimane ots, need ehitamised, ettevalmistused, kellelgi ei olnud nagu kaha aega, aga noh, niimoodi sai illekaardi nimi siis ja Soomest tagasi sõitis laeva peal, kogu lugu. Okay. Yeah.